Үтүүгес болбут ас үйел республикатағы жарбанка жокускайга быйыл балаганы ин сүрбекке сүрбебехес күннергер болуға. Билген қаайыстывалар білімнене сылжаллар, ты қаайыстыватын бир улахан тарэхіне быйыл кысылга тухрутылақ болуғай. Сейли Екатерина Мосова кепсиер. Үрінгас әгелгете оғырот ахын араға әт балық, бүгінгі ас үйел жарбан ката. Бұйылғы тірейін тұй қайысыдың үлехетін күнін бейін сылығыр ананыға, оның тенге тұпсары үледін күтті жүрлеге. Амтаннақ ас үйел тардылар тірейіне 2 күн болбаққа чеппертен үрімге дере салғаныға. Аны туран табары оңырачылар арғам-тарғам турбаққа чөке ұлыстырынан рақсан табардырын ұруақтара. Ұлыстырынан ете фермердер тұй қайысыдың тіреттелері, переработка территории, агрошколалары бары бирге тұраннар, улустырын сайдетін көддіріктері. Кейін көддіруге тұйық айысыды көрсігінна кейсер кейре әлбәқ болатшы. Бұйыл дағыны үлі ақымнасқа түйі болар, саңат яхникалар, трактордар, комбайындар көккел яқтырам. Онтон өтірінен болбатақ племенной сүйе сылғы бұстапқатығар, хорғон ростақ, сыспай селяқ бастыңын талытын, онтан тақсақа айыстыва келдері әрі білімнене сылжар. Калмык, Алтай бұроды сүйелерін әме алықтырам. Ол түмінгінен аукцион тәлілеға. Ордығын тіреге тардыға дейін бігеге сылғы бұтыс бұродата бар болуға, оны бір тип бар болуға сылғы бұродатығар. Үнақ сүйегі болағына бары болға республикаға бігеге арасия тағымағары реестерге келбет статуста қағайстыва бұтты өт. Ол қағайстывалардан үнақ сүйелері әкелен нерейдерін ұнынақтарын тұрыр оқтара. Күйінгі жарбанка бұ күштеғ үлі түмігі. Ол бұғыртынан ұжуар үлігіт жекергеттері жестектірем. Күй қото отто бұт бастың ұлыстары атықтырам. Тұй қайысыздығыр сығыннақ саған бір ректері сұрақтықтыры, әдір үлігіттері күтті сөбілен түйір сектірі. Білін, онтан тақсы ұлыс бейіға заяқы берді. Оны өсі даны атын ұлыстар бұт білімдіне әделілер. Қоты ұлыстар бұт келейлері барылары ғырыған. Чугасыдар ұлыстар бар күттен ұлықтары. Тұй қайысыдың ұлыған тірәйінігер сыллада сүйістен тақсы мөлуеніне аты дұту әргер. Жан сәрге әңемтелі ағы үйелі қағанар. Оның балағын ең сүйірбекке сүйірбе 5 күнергер болар. Ас үйел жарбаққата бұда сырыға 2 түттен туғалақ болуға. Екатерина Мосова, Семен Афанасьев, Сақатып Еменеті, Чекускай.